Mr Urdd, o boi coch gwyn a gwir, ti'n meddwl ti'n mor cool gyda dy ffyrdd sydd yn neidio gwmpas yn meddwl gennych chdi ffrindia. Ges ti bwyd yn ysgol, ti'n mynd even gallu ffordd ysgidia. Nath y boi sgwara cilch bwyd chdi yn yr ysgol, ond oedd edrych fel papur jungle beth ti'n ysgol. Oedd mynd i ysgol i chdi fatha byw yn uffern. Ti'n two-dimensional, dim even digon y lle yn dy ben. Oedd y siapi eraill i gyd yn cysau chdi, yr unig ffrind oedd chdi efo oedd y TV. A fyna nes ti gyfarfod y ffrind gorau sef SLC, a fyna dechreuodd yr obsession gyda'r Steddfod a Cymru. Ond oes neb yn licio chdi rili, ti'n siap hill. Ond sa chdi'm yn gwybod yna, dim gytsi edrych yn y drill. Oedd dy dad yn sgwar a dy bam yn driongl, gath i'r ffer gyda petriol taid, dy dad yn pist yn y gornel. Wedyn nath i'r edrych off gyda 5 o'r enw Daemond. Dad tyfu chdi fyny o dan dy enw iawn sef Raymond. Nath dy dad gadael chdi wedyn, achos oedd eich efo perthynas. Oedd eich di ar ben dy hun, felly nes ti joinio'r syrcas. A fyna nes ti cyfarfod Hogan Del o'r enw Octagon. Ond nath i dympio chdi, gafodd i affair gyda boi o'r enw Hexagon. Oedd eich di mond yn clone yn jyglu ar beic yn Olwyn. Oedd o'n ffwc o'r trapeze artist o hen Golwyn. Nath nhw roi sac i chdi a dropio chdi off y meifond. Ond o'n lwcus i chdi oedd o'n amser y Steddfod. So neb yn gwybod sut o'n peth nes oedd chdi'n cymeriad. Neidio gwmpas yn hapus yn pleisio cwsmeriad. Ond byddai'n diolchgar a watcha the fucking Kevin. Dwi'n abod y boi sgwar sy'n roedd chdi yn y fucking Kevin. Kickin' i Mr Urdd, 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 kickin' i Mr Urdd. Hey Mr Urdd, y tos ar gogwn y gwyrdd, mae'n amser y gyfaill i newid y ffyrdd. O'n i'n gefn y dosbarth, ti mae gymaint o barch anifyl dy buarth. Ti a dy wen bach anifyr, dwi'n mynd i dynnu'r wet neffw. Bydd y gyd yn gorffen i fyny mewn dagrau, poen a gwewi. Dwi am roi chdi mewn cader olwyn, ti mor dop ar poed. Fel llyffant o'r Amazon, y lliwgar yn y llawn o wenwyn. Dyma fi yn talu'r pwyd, ar ôl gofod i fi chwarae maracas yn 1908. Mala chdi efo maracas, y Sadon Massacres ti di brenu roi poen i blam bach tris. Fracas, bydd y groen di far y canfas, a gwaith gwyrdd ar hyd y maracas. Dwi'n ôl fel hynlle, i roi chdi'n y le, fel Freddy Krueger yn dod allan yn unlle. Ar ôl oes o ataith y gwersi diflas, teimlo bod y agor di'n wrong. You elitis twats, mi glymach chdi fyny a dympio chdi yn yr afon. Ar ôl fi orffen am chdi Mr Urdd, bydd y liwiau neis yn llifo i gilydd. Kickin' i Mr Urdd, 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 kickin' i Mr Urdd. Dwi'n siŵr bod ti'n byw bywyd dwbl. Pwy ffwc fod yn trystio ffric fel ti wedi cwbl? Ges ti dy dympio gyda fam a dy dad. Pwy sy'n beio nhw ti ffycus yr rhad? Pobl iawn o'n bechod am y mab. Genitally modified baboon yn dawnsio fel idiot ar y maes yn cadw sŵn. Dwi archor Samsana Will Quack Quack. Pobl dda sy'n lot mwy cwc chdi, y cond llac. Glywys i'n weid bod ti'n cymryd gormod o speed, felly gair o gyngor, beidiwch adael yn agos a children in need. Sboi anghyfrifol sy'n heiddi'r sac. Ti'n meddwl bod ti'n wych yn y Steddfod cylch, wynebu'r ffeithiau callio met, ti'n fucking sych. Kickin' i Mr Urdd, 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 kickin' i Mr Urdd.